Bigamono kigimo mwancho murigelia bu television ya Ndizi TV ni magro bendengi ya tokumira na gaiga. Ekero chara gire chinsa isa to chimarogo ya bono chini chinsa chirogo ngoro Afrika ya mocha chinga kini aliganiri kigima kokoletera mangana maya asinchira yobikira no kigima bono na mange averiga korekana kurwa liaga kiete ase chinsi nyochonsi ime ya Gusii na boigo kenyenki mabasiki baito igobe yaligani kigima na gosoka gucha chinsi mochonsi ili koenekia buna bakoletera mangana maya asinchira liaga bwanjite kigima ekene kigete seni kyauna mbeye mokyumu no bikigusi ekyo kyabirige gukina ase birundo byigoro kigima na bono nigo tubwatite chinsi mochonsi eto koletera mangana maya emerobelinde menge yobulemi na boigo emerobelinde menge buna chigosoli na boigo obocheno nemerobelinde menge liyo kwa biri gukuriria ase geteseni kyauna mbe mokia Ndizi TV udabotambe litukuria lero litukwe Jumamosi Incho kumera gaiga kero cyaragire chinse isato chimaroba yabono eliyutwanyara gukwana mange egati yabo no muruburi obweke umbo sigi kagi chinse ibere kurbono kingese gitangani na mangana majya kingese giya kabere no muruburi obweke umbo uyuweka chinse isano cyabutuko neli tukulia lero nigo etole no mogeni ito niga politike rugo kibo women representative kurase county ya Kisii ni gamanikane tebuna Viki Nyaboke Onderi elinde bomanye tebune chararani uyibona nerdo chikoba nerega SMS ya bo yeitogaiga bono marogoba gweka chinse isano chubo tukobwa lero elinde tukwanira mange kubwatakana nega nkayaye na boliye kiroge kyo bo women rep ande akena isanigitana machibwalia Gusii enere ntunde ya yomwelio kubuli kiroge kyo bo women representative kurwasi county ya Kisii ayuna yanda mange negatialia eto chukwane dese maroba ya bono igo ni gombege tama mangana mangi kigima asige kigi chinse ibere igongo kubori obe nenche igo ika chinse ichio isano chabutuko ubwalero asige kagetali getanye senkira yubukirano kigima buyakimo mwancho murigelia bono mangana mayani gongo ya chakasi keke kirebusyo kurende na rogo nkonyaga bwo gukoletera mangana magia senkira yomunwa bwe byorokeryo nigamanyikane tebuna Joshua Auta inche nigonkuru kwa John Kibati mangana mayani gotugwacha kuruse county ya Kisii saba subati kurase moye ntanda kitutu chache North me county ya Kisii nigobono bomberana usebabiri bakomerana ase weekend ma ase seminar yoyogo kwanera usiyeli tuko ya kurwali tuko Jumatatu asekere ngeke nene ekikyalenge kinchira chugo kinia okurendo mwana omunyeruka asombuyiga oyokorekana litukulera no boigo emeyigendera habege gukorekana ase omwakoyo musakito Vincent Onyancha na ime yaragogo ntanda kitutu chache North County ya Kisii ekyokere no muchakano mwelio ye noreo nigo yale ngo muchengoma ega yokomerana kwa bangina kurochikanisa women intervention omoyega otagetiru tukira Jumatatu oyubo igo komwelio litukolia lero aigani gotorase ewilaya yentanda district astoga kare gukura bone kambi yeito twarenge ase weekend ngima twachete kambi litukolia Jumatatu twabere tukworokera wa mangana mange igoro yo kwangama nyabesawo bero gotoseseni mono kambi yeito yatwarete chinguru mono twabwata barandi koru Nairobi Nakuru Limuru nasawo bero gotosesenia abantu abange batoregeta singenche yekambi ye twachete kambi litukolia ngeria Jumatatu na twachagete kambi yeito ekambi yeito yabere kambi ngia kabere kambi yo gosesenia etimu yeito yale ngoru getabu ya choeri ibere 12 baka 13 egotebeka tutandure chinkoro cheito tali cyanga togotandura ne chinkoro abangina buna batebire twabere togosesenigwa asiringana le Nyasaye na lero igatwabekire anga asingicha magotera abangina goitane chimisano no bagone chikwanya goitane 20 nigo bagokire kigima asama egeri babere bakonyora oikali tukulia lero anasokolende chinka chiabo kwatworokereria igoro ya abana baito abaiseke muna togwenete kubabundisa naito abangina muna togwenete kubundisa korokereria abana baito nyomba batorore ngami goturi ne chinguru
nabo igo tugarandibwe ebintu ebyarenge ebinge buna ngakitobwanate kolenda chi family cheito ngakitobwanate kolenda abana baito egere na into sesenibwa sama tuka aguchigocha guchimutwe balende kambi yabera yo gusenia ya tosegetire mono ya tokinirie kegwango gochase kende omuteneneri bwa bang'ina gane kiribuna amaonchori ase chinkano bore yo buyani go boikiranigwa na bang'ina chinga kiechio asensemo ya Reverend Zakaria Nyang'au omwarigani w'omoyegoyo nigate abuna goetera ase kambiyo nigo yaboririe na gotoria bange gokinia chinga chiabo na kubakinia bokemoika wiki yengi matuatwale mukutano bwa bakungu ole buna ne convention yabego chakero umwaka tumetanga bang'ina babwata machukumu amanga ase family babwata a lot of challenges chikoba chera buna barabwo na ende abange na batenene tichikanisa bane na barabarayi abaya bagutolenda ase kanisa noko chatwa bao moyo abange na bache tena mbetalinke goetania chimisano gochia igoro twasangerekane tasomochie okorokwora gogo no twaro setia center nabo igo no mugutano oyo ito gotoko yokora kero mwaka asensemo yabang'ina bachamo borokerani babekana chinguru baena no moyo nomuyega obere kokonya bange anena bang'ina kurwa sensemeye aho banyorera maegerio chinchera chiokolenda abana anena omwana omwiseke nabaga gokinia chinka chiabo koripoteria Ndizi TV kurwa sensemo ya Ragogo eywe gotoka imeye bunge ya kitucha cha North County ya Kisii richera nchinkoro kwa Vincent Onyancha gotigana no roboti ruo abamenyi kurwa sensemo yetono bumachoge borabu ime county ya Kisii nigo bemurunganiri kubotekana no kuboro gwechinguru cyumuriro asige ka kimetinyi tato ubono nigo batibiri bunege suntekenene ekyunigo kyabaire mechande menge anane mono asyo boibi bwabeire bogwateka ase chinsemecho nabo igwa borokigwa anane mono beskuru ya igorera ejwire ye secondary batari konyoro bokonye bono nigo baboririe serikali ye county ya Kisii wesonania na kuirira company eliye chinguru cyumuriro ya Kenya Power koire getambo kirogi kubairira usikoba estima asensemeyo muzagito Frida Kirbo na batoroboti urwa senchira yubikirano bamenyi korwensemo ya igorera etono imeyabo machoge borabu nigo bemurunganiri kobwatikana no kobora gwestima ase emetinye tato yaitire ekikeirire nonyane chiposti chestima kogwa nabo igo chiwaya gotigara chisugunaine esita tobwata ase skuru ya igorera nestima iye bekiro lakini bono yajete gasareka ase ye post yetaringiya wana se post ye teyemo togosaba Kenya Power enyare gotwanchira atoretere post ri bageke chichi kegima bake sukuru bakenya gitari bake primary na secondary gitabu ati stima abana chichi basika banga igete batabu ati stima toko basaba baba bango batokonye security right ase secondary ne primary ne nyagitari ne gichichi kwa uchumura elinde toba ne security erengiya eyira nyala kobeko gerera torore ekenyoro kegenderete na ndutwara no ntari banga yese ito yakorereki yaike korengana na barobonigo ebisanga ebinge byabere bigokorekana ase omusunte buna oboibi buna bone go mukibago bwachakire goitere gesunte okonyore gesunte aba muraba bachira asegetega basore kugatirana bangina baito basore kugatirana nonye nebintu byito birito begete nonye nemechia ito chisemo okonyora muna nche ngobeke bigibigi yanegesona wama konyoranga ebigibigi ya ibiru muna bona abana mbare barusie bintu embe bigibigi asegetega ndero babwate runyangoso tutete babyaga ki egesunte nekebe na estimate ari bosa mogotoa estimate yetu abekeretwe muna mwana incho ndebwe syo kariro sana ronde rwensi eko garangwa kanerwere na estimate ande nturakana gwakana ase ngencho yanyarite ko bekorete itilafu yokoya boigoni gobairana kibachandikire ase nonya ne chitinga chitaligosia abantu tokorara nchara abana baito bakoye geteri tokoye ka bituma eko gara gosinko iyo boigoni gobairana kichiskuru na boigo chinyagitari chiabere chikonyoro bokongu kubwatekana no kuborwa gwestima igoni no muichano monene ase stima egosareka Kenya Power ya chorro yarigereria yagenda wone stima yiga onya busa esekera intu to gwakana bage skuru ge gwakana kero munda gwakana wone muchando yo yendereire bage skuru yeito masomo tariko yenderera buya
ege chichi yeito aiga se igorera community goeta ngoroto iga igocha se ngencho Kenya Power etaraira estebwende asogo tokonya ono nigo bamuganirie omugavana we county ya Kisii Paul kote babuyanga nse borae bo mheshimiwa His Excellency Governor Simbarati Paul anyare ko bari koruri chi anyare ko koru amachika yari echinguru mune governor agende Kenya Power gosateria abantu ba Kenya Power bachichega igabo machoge bora bweto no baunganishe stima ekogera abantu baitu bachandikira matuka mange Kenya Power tokonyesaba kera ntigereri akonya abantu baye ase gesunte keiga na ase Kenya Power iga bakwane onye kunyarekana abanyako bagotokonya abana baitongoja kwena bari Jumatatu na ande bari babodi bamete ime mbabere gesunte ime banyoro borabu basomere na basikari baitu bakorenda ase geji ase skuru iga primary na secondary ababwato bokomwe sababu gesunte kere kenene gotwasa bure tokonye ekore mirego ibwango india konye jike gorera amune skuru engimatilachi Frida Kerubo, Ndizi TV. Ayo kagendrete ime county ya Kisii alise county ya Nyamira mubunge we constituency ya West Mugirango omuske Steve Mogaka uyo chorwa bwangoiga nigalire ira yo chago ikyo muswada se bunge yo koligereria gokonya balimi bali bakonyora no gwagwa magigaji embule myinge gotwa ne bimeli byabo gusareka nyoro roboti urwo asenchire yubikirano uranja tuete igoro butuko Gusii naroche kurwe enchoro na semende ya Gusii amagina naitete emibere byaite binge oyise koligerera TV igo bagukwana igoro ye kigurugura onde tali gukwana igoro ye mbura ya magina araye na teba ngabuna ngoika na ende noroki gubuna lichikeli gosokiwa wiki ye gocha na inchengo ansande safaria yogoteba ngekere mbura ya magina ye tire emibere byaito Gusii tiga serikali yero siri chiko yogo compensate aba Gusii egeko erejina intune disaster yaito egere echae ekora abantu banyorra sara batari guchiko tore chae batari guchiko tore kawa batari guchiko nyoro urweni etokenga a form of compensation nera kogenda asaba ntabu bali intue problem yaito nembura ya magena nekere mbure ya tule ya irali koro liribekire para ya ansa koba matop gotigana na yo mokonyi bumura ibwense muske rigati gashawa na bara ibande litukulia lero nigo baikira na sawa moyiga bwoko moenia nyagosiro mokonyi bumugabana kurose county ya Baringo Charles Kipkong ase enkwana yahajani gate babuna nigol aletre engora yumura ibwense chigakichu nigabolirie abantu bensemeyo nabo igogote babuna eserikali nigigo chikoyire gitambo kirekenene igyokorora buno busagani esensemeyo ya Kerio Valley nigo bogochego keigwa n'abantu bensemeyo konyoro murembe katika Kerio Valley mimi mwenyewe kwa sababu hiyo ndio kazi yangu. William Ruto tumemwachia kazi ya uchumi ya kutafuta pesa ya kurudisha Kenya pahali Mwai Kibaki alituachia. Tumemwachia kazi ya kwenda ng'ambo na kutafuta wawekezaji walete pesa Kenya. Hii kazi ndogo ndogo ya wizi ya ng'ombe na nini, hiyo ni kazi ya ndani ya shamba. Hiyo kazi rahisi. Ndio. Sababu rahisi na vitu siku atemwona ingejua. Sio ndio? Mimi mwenyewe nitaweka mkutano ya viongozi katika Kerio Valley. Toka Pokot, Marakwet, Watuge, kila mtu na officers wote ya usalama ambaye mimi nitakuwa chairman, tuongee mpaka tukubaliane. Mahali tunatakiwa tuweke polisi safi, tuweke. Mambo ya maji ndio kwa sababu ndio inaleta vita. Mambo ya ukulima, mambo ya shule. Tutafute suluhisho la kudumu ya shida ya ukosefu wa usalama katika Kerio Valley. Chinga kecho mokonyo yubu murahiwense Rigathi Gachagua nigatebiruna serikali nigo yachakire ko bekemero bilyo emiya kigima eliyo kwenekia buna balemi nkonyora bali bintu biri bagotumika serigulianze anene mono asomoro bulyo libachakya bwokeya ligoli lyobuyo abagone bintu binde binge. Hii maneno ya bolea, kuna ingine meli mbili imekwama Mombasa. Mimi nikilaki rais naenda huko kukwamua ikuje.
Najua meli za vitu vingine ndio iko mbele, ya mbolea iko nyuma. Nitaenda nipitishe ile ya mbolea kwanza ikuwe pale mbele. Kwa sababu tukisaidia mkulima, bei ya unga itateremuka. Na ndio tulisema sisi hatutaki kuwa watu wajinga. Ati tufanye ati kupunguza bei ya mafuta. Tupunguze ati bei ya unga. Hiyo utapunguza tu 500 inchi na kuwa broke. Dawa ya kutengeneza Kenya ni kusaidia mkulima. Tukipata mazao mazuri ya mahindi, bei ya unga itateremuka automatically. Na kwa hivyo serikali yetu itaunga mkono wakulima wa hali na mali. Chinga kicho mjigo yuwa matanga ngamonomo governor wa county ya Kericho Eric Mutai oyo oboli serikali kuligelia mangana yo gosaganwa saso bwibi bwichombe na bwigo boli serikali korinkolia umurobelio OCPC oyo kanire koleto botutukano banene egati ya bibuli na bwigo na borokiwa. And that is a monster called CPC. As I mean, nataka tu niombe Your Excellency that we'll be presenting our views to the chair of the council, and through her leadership we'll be able to present our views on how best we can CPC so that our children and our parents can get a better education for the future. Kwa niaba ya watu wa Kericho tena tunasema poleni sana, Mungu awabariki and God bless you. Kuna watu dada zetu na ndugu zetu ambao wanaishi katika eneo hili la Baringo na walipotoshwa kidogo na wakaenda upande ule mwingine. Mimi kama dada yenu mkubwa ningependa kuwaomba ya kwamba wakati wa sasa ni wakati wa kusonga mbele, kusahau yaliyopita na kujenga nchi ya Kenya. Gotikana nayo ekiombekeria getenete amangana ya mauga kimanyikanite muna the Kenya Flower Council nigo kerule birengererio byabo kubwatikana negetambukiro gie serikali ekirengete kurusia roro ebango ya 15 nemo igoro yemia asamariogo ayo busharirwa amauga asebatebire buna onye serikali gie guchukurusia ebangeyo igera irere abantu korosia mariogo aramabigo saitekiraniti ebirengo biganirie. Introduction of a 16% on agrochemicals has a huge impact on our sector. Most people do not know that our margins are really small, and if you have an added tax, then what it means is that it's eating into the margins and it becomes very difficult. Especially we almost at the very end, I hope so, with the COVID-19. We have gone through a difficult patch where liquidity has been a problem for most growers, exporters. And therefore, any additional cost to the growers and exporters definitely has an immediate impact on the bottom. Ayo kagendrete nabalemi omugabana we county ya Mombasa Sharif Nasir nigarurege kurege tindi gochiase bali barachi gotoka abagotugute ubi ase chinsemo ime county yo ya Mombasa nigo atebrebuna ose ayuniga yakona litukole lero egara ngi gochaki omurobuli bwo kurusie ubi ejo yabeire ko bachisemo ime ye county ya Mombasa na boigo osieka chinsemo chinde asatebrebuna getambukire getindi nigo kirachie konenwa gochiase ndu wensulia urabwa tuweka gukora igo. Taka ilikuwa ni kubwa sana. Hapa leo tutakuwa tunamaliza, tutaomba clerics waje tuweze kufanya maombi hapa ni nini ukuta ujengwe immediately na nawaambia tena hasa wao wenye kufanya biashara za kubeba taka majumbani watafanywa sensitization, lakini sheria iko wazi. Tatizo sio kwa hakuna sheria, tatizo ni kwa tumekuwa hatufuati zile sheria, na hizi sheria si za kumuumiza mtu lakini ni kuboresha mji wetu. Katika hiyo sheria kutakuwa na subcommittee katika kila maeneo ili watu waelezewe taka utapeleka mahali fulani. Sasa wewe mwenyewe ukiamua kumwaga taka katika barabara utakuwa unajitakia mwenyewe tu kufungwa. Ensemo yababwatani bekanisa yege Islamu nigo batokiliye tambukero kyoyo mobo gochorwa asebunge ye county wa Singishu nigo batebrimna kolengana borobwo yunero yabire ntunde ntangani kigima asoyo mobo kobaga gochorwa asesemo engabune yo nekyo negetambukero kirekia
ekiarorekanire na nigo ubabiri bakuinyurwa. Leo tuko na furaha kubwa sana kwa sababu ni mara ya kwanza katika historia ya Uasin Gishu kwamba wamemchagua Muislamu kama ndio nominated MCA. Kwa hivyo tunasema asante sana. Hii hatua ni hatua ambayo tumeikaribisha na tumeifurahia na tunataka hatua zingine zifuate. Na nashukuru kwa serikali ya Chelilim na wakubwa wote kurecognize leo kwamba tuko Uasin Gishu, tuko na Muislamu nominated, na nitafanya kazi na watu wote, kila jamii tutafanya kazi pamoja na Mungu atulinde inshallah. Kwa hivyo tunasema tumefika wote hapa, sisi tukubaliane, tupendane, tukae kwa umoja na tufanye kazi. Chigakicho nigotogoso ase birubo by'ikigosoli ase egetikia maro South Mugirango timu ya Simba nere guchia kujariga timu ya Bumachoge borabu asigeminano Nyanza Regional League aboli tukoliankyo kwene kiayo nababwatani beti timu echo chonsibere ambapo litukolia mambi to expect to kwenda maro wakane timu iko small Simba. So first leg tuagete biasana na barabu twabagwete chigoli sata ase 0 naende mambi bono yenjira tuwe bangete eto expected nande konyole win yawe panapo majaliwa Nyasaye gutwanjira nane twako mpiro itoka na tuwaka ni ndinga nabankuru ani point 3 yango tenga abagosoli bane mbabwati bwoba kera mbamaete importance y'umupira oyo batereria sinini otigara uchimaega tuise ko buma mbito bwate chance yoko bana namba 3 second leg buna twachagete aba muraba akire buya kolengana na magiso twabaete twabwire chimechi chonse except ya mtu achete draw na ichuni igo gatoro mu ground ndwegene tenga aba muraba itomba che betome kabisa senye njumba maete importance y'umupira oyo mambya Mwancho murigeria gwikiraga buondo china ngokorera mangana magia senkire yubikira no yechinse sato chimarago bayabono kirechite chitaika emeronko ebere neyemo iguru yechinse sato chimarago bayabono chinga kibono ngokorera mangana magia gabu tumagoso asentunde yakabire yumurobiryo bweke umbu emagoro bayabono uri nagotebya lituko lya lero tukure Jumamosi asumurobiryo nigo lero nigo ndo mugoko kegima andi babo maete bunecherarani oyuni gabo yoburai ase county ya Kisii oburai bobo women representative kolende nchisa ne timu na bagoteba tatu kumanyima koroba ya bono merobeli kiavugate otigire amangana yokoboria chikuru na inde gose mwaka bwikiri bwibire ne 2022 no wakarigiti na maega gose konyora atara chikuboria chikurechi oyo no romo tese county ya Kisii na